Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. L'émission d'aujourd'hui est consacrée à Othman Baba, qui est artiste peintre et auteur. Donc je vais vous lire quelques textes de sa composition. Le premier s'intitulant Pour. Pour cette terre assoiffée de pluie, de rire, d'amour et de joie. Pour ce pays meurtri par les divisions, les désertions, les trahisons et la bêtise. Pour cette femme qui mêle rires et pleurs, humilité et fierté, tendresse et force, fidélité et liberté. Pour cet enfant, au regard azur, offrant ses mots au vent, sa main à l'inconnu, et ses pas toujours vers l'avant, sans souci et sans inquiétude, ne sachant de la vie que la nuit succédant au jour, même si l'horizon s'annonce menaçant. Pour l'amour qui a fait battre des cœurs, pour le soleil qui mûrit tant d'épis de blé, pour la frêle main cueillant la fleur, pour l'oiseau survolant les prés. Que notre voix continue à chanter, à tonner, à unir, à forcer le destin à plier devant notre volonté. Soif. Inaltérable soif qui dessèche nos veines et obscurcit notre vue, jette ses ramifications maléfiques dans les sinuosités de nos vies, nous maintient éveillés, mais brisés, étourdis. Soif de vin qui délie les langues, raccourcit les distances et aiguise l'esprit. Dans le rouge de ta robe se mire le rêve et flotte l'oubli. Ton parfum monte comme une caresse, comme un souffle, comme les premières notes d'une mélodie. Soif d'un mot, juste un seul, mais vrai, rassurant, tranchant, limpide. Un mot qui chante le courage de ceux qui se sont tus, qui pleurent la terre qui ne nous appartient plus, qui pleure un lendemain avorté de 1000 rêves évanouis. Un mot qui monte, qui crie, qui écrit, qui se lit. Soif de beauté que seuls les tout-petits inventent, chantent et distribuent. Beauté d'un sourire par une nuit d'hiver ou d'insomnie. Beauté de l'épi de blé qui plie sous le poids des grains et vient embrasser le sol qui la nourrit. Beauté d'un corps qui ne s'appartient pas et s'offre à la terre, son ultime. Épuisement. La parole qui fuse dénude la plaine de nos mensonges, berce de ses métaphores nos plaintes languissantes, étouffées. Et moi, roseau frêle pliant sous le mépris qui me ronge, je me retrouve dans le silence d'un peuple sans guide et sans repère. Une crainte étrange aiguise ma patience. Je pars à l'assaut de mots lourds, de mots. L'amertume s'y déverse et l'eau s'y évapore. Il est profond le trou du mensonge et putride la fumée du feu qui s'éteint. Je réside dans l'étincelle éphémère et le froid de l'air qui l'accapare. Et un dernier texte pour aujourd'hui, intitulé Un pays rouge et blanc. Notre marche ne s'est jamais arrêtée. Nous trébuchons, parfois nous tombons aussi. Puis debout, nous continuons. Nous respirons le frais de l'aurore, buvons des rayons de lumière et accrochons nos regards au firmament. Nous sommes les enfants d'un pays rouge et blanc. Nous sommes les serviteurs d'une terre et ses amants. Nos pas glissent sur des mirages, et dans nos yeux se reflètent des sourires d'enfants. Nos mains caressent des ramages, fleurs, feuilles et branches tendres, offrandes à tout espoir naissant. Derrière nous, autour de nous, l'ennemi toujours à l'affût, tue la fine fleur et confine le vent, arrache les rêves et tue les amants.
Armés d'endurance, nous nous taisons. Armés de vigilance, nous poursuivons le mot rassembleur, le verbe scintillant et les chemins ardus, glissants, mais ouverts sur la vie, riche, foisonnante de bruit, de chants, de fureur. Ton visage, pays martyrisé, ce voile de brouillard, et ton sourire, appel de ralliement qui nous rassemble, qui nous invite à t'habiller de lumière, à te hisser au bout de nos bras, à t'offrir un vol d'oiseau, un soleil qui ne jamais s'éteint, des monts qui jamais ne s'affaissent, ni un cœur toujours battant. J'espère que les mots d'Othman Baba auront fait battre votre cœur. Je vous souhaite de passer une très belle journée ou une très belle soirée en poésie et j'espère vous retrouver très bientôt. Au revoir.